So-arlo atum ke ladak ke ning isi do nangji, lapen ke Karbi Anglong East West Dima Hasao atok ano atum sitame so-arlo atum kachesong ingtang kring nangji, athe J.I. Kathar sir APHLC kejapon ke ahokpet lapen ingthir-et, pima pulotangte BJP asorkar atum kachari labang ke Karbi Anglong East West Dima Hasao aphan kepavirji anatthusi alanglitum ke mangronglo. Lasi akehai J.I. Kathar sir aphan APHLC alangli aphan MP pehaidunvek nangji pusi nelitum kadokave so-arlo atum pini dak chingrumlo. To ladak nelitum pini so-arlo atum kachingrum ke lake so-arlo atum an sitame hem pen hong nangchonsi ilitum MP akehai J.I. Kathar sir aphan MP kepahaidunvekji aphan so-arlo atum sitame hem pen hong nangbarinji nangpo, lapen ke la constituency 26 atum an sitame ilitum sopinso kachesong along ilitum ta arjapdun thiplonang, lapen ke campaign abang ke ilitum abangphutin sitame tebok terai sitame ilitum dam nangpo, lapen ke phone pen sitame ilitum chethan-ik nangpo, athema apor avedetlo. Lasi non ilitum non kevangji akehai sir MP J.I. Kathar sir MP kehaidunji aphan apor avepinlo. Lasi ilitum so-arlo atum an sitame ilitum ning isipet pen kedodun thipji aphansi labangso aprogram ke pini nelitum chehangponlo, lapen nelitum chingki cheroktok amei nelitum pedopon-iklo. Lahenlo neli ahin pen ke so-arlo atum an sitame vangpetlonang, lapen elongpet along klam along ilitum chesongdun-ik thiplonang, lalo kapachini ke. To. Pu jirpi atum ta madu puji. Neli men ke Rani Ingtipi, Lumbajong pen. La neli ahin pen ipu dam ke lapulo. BJP sorkar la caroling hak, caroling kecheng pen ta soluk sodak si dobom. Lapen non puthot an sitame la BJP jongsi haibomlang pulotangte ilitum Karbi aso atum ane birdetpo. Apotsi ilitum kachepahaidunji aphan, ilitum ta kachepangtangdunji aphan, ilitum kadokave atok ano kedo-an akorte angjir a-ik abong atum an sitame J.I. Kathar sir aphan le support ponnang, J.I. Kathar sir aphan le vote pinang, lapen J.I. Kathar aphan le pahai ponnang. Ansi neli pen le inform. To, apu alang tang je tu. Kardom, neli men Minsa Beypi, neli Dhansiri constituency pen. Nelitum nungri ladak kachetong alalo, chethan chethan apor nanglelo non MP election. Athema BJP non kachetoidun a-candidate tame ilitum ke akhak longle kali. Alangli kedamtang tar pu kedotang abang do, setame alangli kechiklem arpu kemesen asai ilitum thek-idam longle. Longle longpat setame alangli cherai thekthe. Longle alam ke ko-an lo deta alangli cheraidun thekthe. Non puthot ta sona ta apun non ta alangli si MP khordun alang ke ilitum akha dam aphai dun ko he. Lasi kadokave Karbi Solang Arat aphan neli pen choningri tum. Ilitum asonson non ke ilitum along ke ilitum akachinghon J.I. sir ke. Ilitum along si mepik alangli inut kethek sir ke reset abang tovar kejapon kemesen abang kemesen abang alangli. Lasi alangliphan si ilitum ke ko-or pidun nangpo. Ilitum aphan MP nangpahai pidunsi Delhi rongsopi along lam kepaningjedunji aphan, ilitum Karbi arat inglong akhei atum aphan kedo mesen kethek mesenji aphan alangli ke hadak nangningje pidun thek lapen ke nangpiang nangdam pidun thek alangli asonson kethek sir ke sir lasi kadokave ta alangliphan si ilitum ke pahaidun nang. Lasi choningri le thorlo kadokave Karbi arat atum aphan ta. Non kepartang a-MP asonson aphan ke ilitum ke manghudun nang. Athe ko non ta son athak a-MP si pathordun ilo. BJP pen non kepathordun ilitum akha thaidun. Tijuk ta chinilo alangtum BJP atum amat ta chechini lake akha thai di. Delhi rongsopi toidun pote bo manghulo. Lodam pa pa manghu tong ta tong proson si lam ita manpo. Lasi manghudun nangnelo. Non iphong ke ilitum angbong pilo kethek sir ke sir kavedet kali. Ilitum aphan kejapon kethek sir ke sir abang do. Lapen ilitum manghudunde pin pen, ilitum ludunde pin pen alangliphan ke support dunji kenangsot. Lasi neli ahin pen ke kadokave aphan ta choningri le thot, alangliphan pahaidunvek nangji non isam MP election ke lapen ke akha lo hai ta haipek. J.I. sir pahaipek nang. Neli ahin pen ke anang. Kardom, neli men Aruna Beypi, Lumbajong pen. Nelitum arong, Lumbajong arong pusitame line pusitame, Puthot sitame line sitame thanlo. Lasi line kapalongji lang pusitame ave, dongkol ave, ring ave, ajat ta piponpe tovar rong vetvar o, tovar kipiji kali ajat ta ave. Lasi hemso pusitame thangta ave, rong tingthip asonlo. BJP asorkar ahin along pen ko-an sose kachari sitame non puthot pusitame laso arong abangke light ta ave, ajat ta ave. Lasi latrine, bathroom pusitame kipipe si ke-ong. Lapen hemso pusitame kelongle si ke-ong. Lasi jokle chari pusitame la latrine, bathroom ke alangtum akethe atumsi kecho paprang rong. Lasi nahok pen sitame non J.I. Kathar sir aphansi na, ko-an ma inglong a-Karbi atum kedo, lapen Arleng ko-an ma kedo pusitame akethe atum pusitame, lasi nahok pen sitame nanglitum pusitame J.I. Kathar sir aphan le pi-iknoi. Lapen nelitum choningrilo, J.I. Kathar sir aphan alangtum Delhi ma along pusitame kachingkidunji aphan, ilitum Hemprek kapavanji aphan, lasi chesong nangpo, Karbi do-an pusitame inglong a-Karbi, atok ati kedo a-Karbi atum an pusitame, lasi J.I. Kathar aphan le nanglitum pinoi, lapen pahai vek nang, lapen arnisi Hemprek ilitum longlo pote kedo hanti alam, ko-an lone BJP asorkar along pen kechokche ko-an lone kedo, monit kithi pen chenglok, lapen lang me kipipe pen chenglok, ko-an lone areng keso bang Chonghan atum, Bihari atum aphan, ko-an lone monit Arlengpi, ma Karbipi atum aphan chojor cholang-etlo, lasi ilitum Karbi atum virbomlo, lasi non ke J.I. Kathar sir aphan le pipon nang, ilitum pusitame, lasi la-an vetlo neli ke. Kardom, neli men Rosati Tingsari constituency pensi kevang. Neli keningje dam alam abang lapu henlo. BJP atum nanghahondet pen, ilitum rong atok ano keduk kelak me jangre atum aphan, kerap thekthe, kerap kethek along kave pen neli ko-an neli keduk keso lahai atum aphan kerap thekthe apot neli ko-an neli keduk. Alanglitum konane meeting dopo, konane stage along alon pichot ta chokpo ma alanglitum. Lason kali lasi. Nanglitum ke, lahai ke stage along alon kepichot aphan kechok ke, lahai along alon kepichot apoisa kedokok tangdet ke, hala komane sarpi sarpo che amoi chingkiven atum aphan, lahai atum aphan rap rong te, nangphan ta nangrangji apot, lasi, neli abang ke, non abang ke, BJP sorkar aphan ke neli ke, neli ning ta ingsamselo, lapen neli abang ke, J.I. sir aphansi neli abang ke vote pipo, J.I. sir aphan pahailo pote mo isu isu akai setame rengtok rengni dolongpo lapen alanglitum ilisu atum aphan aning ingsampo lapen alanglitum setame, ilitum aphan mo mo setame nangpachitimo longpo lasi ili atok ano kedo a-Karbi atum setame, inglong aso atum setame, J.I. Kathar sir aphansi ilitum ke vote pivek nangpo lapen pahaivek nangpo. Lasi ilitum, so-arlo asong setame, so-arlo atum setame hong nangchon ra hem arlo atum thekthe pen nanglitum ta nangchesong noi, ilitum an la pinsomar atum along kachesong alogot ilitum ta chesong nang, lapen ilitum ta arnam along pen ahirjume chohang nang, J.I. Kathar sir aphan le vote pinang pahai nang, la-an vet neli lam che. Ini ke. Kardom, neli men ke Jayanti Killingpi, lapen neli keningjeji alam ke lapu henlo, dak Diphu Karbi Anglong keso chelangdam pusita, mane dak keso kechelangdam along ta kerap ave. Lang pen ke, kechonam danglo, dovai anta kejoi kerap ave. Dovai ta kenam nangji, lang pen danglo, lapen arloso atum akeso ke sungpik. Pirthe along ke arloso atum akesung ke prekmen, arloso atum akeso ke. Lasi, laso akeso medical along chepon, hospital along chepon pusitame plak nangkokji, plak pensi laso so enji. Enpo anpar ke aso abang kepakomji aphan, kepajumji aphansi doctor atum laso akam si klemrong. BJP sorkar atum. Lasi lason ke heno. Sangmarli lasi keso kechelangdam atum ta lason ke heno. Lasi Ilitum non vote kejokji ke, itum J.I. Kathar sir aphansi itum vote kejokvek nangji, lapen pahaivek nangji. Lale hailo pulo tangte itum Karbi aso Inglong aso atum ta rengdunpo, ba dome thakmepo. Ba panvetlo, neli lam ke kangton. Kardom, neli men ke Anari Hansepi, Dhansiri kasiran, lasi non neli dak lam keningje pu, non atum aphan pachini ke lapu-an lo. Non BJP asorkar, nelitum aphan, ma Inglong aso atum aphan kelang thekthe alam si neli non vangjipo. Lasi BJP asorkar me-olo pusi kechipu. Sitame meme ne langbomlo, neli langbomlo non. Nahok atok anu tame tovar punoi lang punoi ta dili dopik. Lasi non kechipu ke lelo sorkar pen. Laso asorkar me-o pu. Nahok ta pachetang labi pi labi pusi pu. Seta kepipe kelele dopik. Non Dhansiri nathu ta kelele dopik. Non ta jo. Mecheng non barikha nanglelo. Mecheng mirilo pote inghan kangther si kedam nanglipo, sender anta dongno set. Tovar kepi kali, la ningkreng sek amelo tovar kimi ili kedam meji. Barikha lo pote damno. Lasi BJP asorkar ke non ke neli ke nening hang machang ilo. Lasi rat atum ta aning hang lang ma. Ma longlo pu tong kechini, kechithek longlo ma, kechechinilo ma, ma tanglaplo ma, neli ke nehin pen ke tangte si ketheklo. Lasi nanglitum joklang ma, neli lok ke jok masing tum telo. BJP asorkar aphan ke neli ning machang helo lasi. Nanglitum do kave sitame choningri lethalo. Jok-ik nangnelo la. Je aphan le jokthu nang, lale pahai nang, ilitum aphan ansose nangpalang ponji aphan, laphan le rat atum ta jok-ik nang, lasi neli ahin pen ke ansi kangton lo kangton. Nemen ke Rengbon Rongpipi, Dhansiri pensi ba. Lalo, non nimarlitum lo, sangmarlitum ta nangthanlo. Akechokche along ke itum kedun nangnelo. Akechok along kedun nang. Akechokche ko-an ne kelang kelang kelaklo, non ke kekar atenglo. Lasi itum ta non nimarli, non sangmarlitum along le dun nang, J.I. Kathar pen jok nang, non ke hai ta haivekpo, pen BJP ke remvekpo, non adhu ke, netum self help group pen danglok, netum atok anu pen danglok, sarpimar atum ke kachesonglo, non ke J.I. Kathar si jokvekpo, BJP abang remvekpo, la-an pen. Kardom. Ase lo, ase chat lo. Ase lo. Non ke la. Tu anu than pon lo. J.I. Kathar aphansi jok nangpo, pahai nangpo. Kadokave party sarpo atum ta matha nangpo, la APHLC aphansi, sar J.I. Kathar aphansi, sarpi sarpo atum an sitame la mathasi laphansi pahai nangpo. Kardom, neli men Jilina Rongpipi, dak Lumbajong pen. Neli ke, mane hem sota longdundelang. Apar ke current ta nangthanpet, osomar kaporhi ajat ta siksak piklo. Anke achiklo dolo ha, ko-an ne pensi nangthanpetlo, nang ko-an ta ke osomar aporhi thek abang-edetlo. Kangting siring, karasing ta ko-ansi kenamdet ma. Lasi neli abang ke non abang ke, pining pen ke, BJP ke jok-ik-elo neli ahin pen ke. La J.I. Kathar aphansi hai, pahaidunpo pining pen ke, jo neli ahin pen ke. Lasi, osomar punoi, kesung angse lo hem rit puta, nangkerap ave. Neli hem, nelitum nat pen. Lasi, pining pen an ke jo, nelitum ke, J.I. Kathar aphansi jokpo. Pining ke, hem isi nelitum ta pulo. Kuriar anta si jokpo. J.I. Kathar aphansi. Neli ahin pen la-ansi kardom lo. Neli men ke Basapi Ngirpi, Diphu Lumbajong pen. Lasi neli kaningje damji abang ke neli ning arlo akipung do. Athema neli ning kekang ne ke lahelo. Athema BJP atum ha kecheng pen alangtum kehai. Lapen pini an setame alangtum hai setame, rat atum theklonglo ma, Hemprek itum aphan nangpi ma, nangpipe. Pini an setame Hemprek itum longle. Lapen kethek kere atum aphan do-o pu setame ili Karbi akhei atum, riso ejang atum setame kethek kere do-o seta sakuri ta bang akhei aphansi pini an ta pibomlang. Ili Arleng atum aphan, Karbi atum aphan ke nangthanbom, sakuri kedo atum aphan setame. Lasi kethek kere do, kedo atum anta, BA MA kepass atum anta, Bangalore ta ho, ha Chennai ta ho, nana lone khei lusi kangdap dam-etlo. Kopi athe pulote BJP atum amethang atum, amethang apok aphan kachepathe aphan chot. Lapen bang akhei aphansi sakuri ta ipilang. Vote kejok ahut ke kopilo kaningje ke, ili Karbi atum setame dak Hemprek vanji. Itum, netum Hemprek nangvanpivekji pu ta ningje, setame ningje jongjong. Vote kejok atum ahut ke sarpi sarbura atum setame nangdun-et nangji, tikok tiki atum anta nangjokdun-et nangji. Setame pini arni anta itum Hemprek longlelang. Lasi itum kachesongdun nangpo non pen ke itum kachesongdunvek nangji ke lahelo, itum APHLC, J.I. Kathar sir aphansi itum pini pen ke itum alangli aphansi pahaivek nangpo. Lapen alangli aphansi jokvek nangpo ili Karbi arat atum anke. Athema itum idet longri, ikhei aphan kachinghon thekji aphan ke lahelo. La-anchot lo, kardom. Neli ke Lumbajong pensi vang, setame neli abang ke neli nangpachinidunji pu alam ke abang lo pulo, ahok lo non ruling party aphan ta athe pete sorsar nangkokpo. Neli ta kerak kelongdunde ta do-olang, setame ahok lo neli ta inut hemepi amonit. Neli osomar setame neli ta paporhi ta nangkok, haja ta nangkok setame neli pini arni ta ruling party atum setame neliphan pini arni setame akerap avelang. Neli osomar bangphli ta non mata charlibom saide. Lapen neliphan neli non BJP sorkar setame neli kerap thangnat ta neli chetheklonglelang. Hemepi aphan pu setame neli longdundelang. Osomar kacharli anat pu setame YP setame laso aphan pu setame neli longdundelang non lake. Lasi lason abang ke heno ilitum Karbi Tuliram Ronghang setame ahok lo, alangli setame arleng ithe inut Karbi pu mane setame Karbi ha chinghon pulote alangli ta heme jangre atum aphan an setame alangli setame ahok lo, ruling party atum ke alanglitum ke akhei adap dolo. Election ahut pote vote nangpi nangji, campaign ahut pote nangdun nangji puke alanglitum lason bechot kehingno. Alanglitum ta ahokpet pulote alanglitum ta heme jangre puke atum aphan an setame alanglitum ta chelangpon nangji. Political pu seta political pu voi pu seta political pathu chot kehingno. Alanglitum apok chinghon chot kehingno. Alanglitum apok chepathe chot kehingno. Kechelang Karbi akhei aphan chinghon cheraikom do pulote alanglitum ta laso abang kehingno, lasi non neli abang kaningje dam abang ke lahelo. Lasi non abang ke lason labang ke neli ta neli ning dokdedetlo laso ke ruling abang ke. Lason ruling abang ke hingno. Mane hingno pu adap adim ne ta thek dam lo, ne methang mata ne methang ta ahok lo, neli ta ke kerap pu ahormu abang ke neli ta longdunde, lasi neli ta chipu nangkoklo, hingno pu adim abang ke neli ta joklo nangkoklo. Lasi non abang ke laso abang ke neli ta ahok lo, BJP aphan abang ke neli ta support dun thekthedetpo. Neli lamthe la-an sing tangkang. Lalo, lasi non nelitum anuttin abang putin pen setame arju-ik longlo. So-arlo atum mane abang ke hemepi aphan akerap ave, BJP asorkar kecharlipon, kephlak kephlek, APHLC atum aphan abang ke kapanungkuk, lapen BJP atum an aphansi pipon chot, lasi la kadokave ke non ruling government atum ke la kephlak kephlek kedokok ajoine labang ke amethang methang aning keduk pen alamsi chethan-iklo, lapen ke labangso atangka ke ahokpet ke lake BJP asorkar kachari pu aling kalilo, government atangka lake rat aphan, BJP non, Congress non, ASDC non, APHLC non, kadokave aphan sitame kachetang pachetang nangji pusi government atum ke la adontin abangphutin aphan sitame ene kenangji lake kepi kenangji, kepajir kenangji lake kadokave aphan ta pachetang pen nangji. Equal treatment, equal justice for everyone. BPL aphan non, middle class aphan non, kadokave aphan sitame pho isipet si la kepi pejir pon nangji. Mane abangke hospital along kedam so-arlo atum aphan pregnant ahut lo tangte apok kephlak. Lake Sixth Schedule aphan kapaphuk asonsi klemronglo BJP government, sorkar government atum ke. Ha Congress ahut pensi labangso kachari abangke labang hengno pondaklo. Lasi Hemprek apharman si Congress ahut sitame long-iklo. 1969 aningkan Hemprek nangpi-etlo Sangmarli, autonomous state nangpi-etlo, Article 244A. Tebon sitame pini arni Congress pen ako BJP, BJP atum si Congress dunpo, Congress atum si ako BJP vangpo. Lapu kalidet nangji. Ilitum duknon sungnon, ilitum methang political, regional political party lasi ingtang nangji. Lale ingtanglo pulote ilitum methang si e-an van ilitum chelongpo. Pima Telangana state atum abangke Hemprek alanglitum long nangji pusi methang national party pen chi-iri-etlo. Chi-iri-et pen aphisi alanglitum latum state longlo, Telangana state atum ke. Lasi ilitum Karbi Anglong, East West Dima Hasao a-district sitame ilitum ning isi dolo pulote ilitum ta haivekji arnisi ke. Arnam ahirjume pen, rat ahirjume pen, ilitum kachinghon-ai akehai sar J I Kathar sar, alangliphan ilitum vote anuttin ador keso a-vote pidunlo pulote ilitum asar aphan MP pehaidun longpo. Lasi nanglitum kadokave kaningje ason an sitame ardi dojotlo, lapen ke aning kipum, aning keduk, aning ke-oi atum an sitame nanglitum chethan-iklo, lasi labang ke ilitum ning isipet pen dolonang, lapen ilitum akachesong ke ansose ilitum pangtang ponlonang. Pima pulo tangte labang ke hedi he ilitum anglong lake ho. Paragraph 1 to 20. Hala Constitution of India along ketoktang paragraph 20 pulote tribal areas mati Sangmarli. Lasi tribal areas pulote Karbi, Kuki, Naga, Rengma, Mizo, Paite, Shyam, Chakma, Boro, Adivasi, Dimasa, Khasia, Shyam, di Inglong akhei an, Karbi lapen Inglong akhei an atum kedo nangji adim lo. Ha British adin akai pensi ilitum aphan nangpitanglo. Lasi ilitum jongsi so-arlo atum sitame ilitum kachesongdun nangji aphan ilitum anuttin abangphutin sitame nangchesongdunlo pulote ilitum Hemprek longji arnisi ke. Si ilitum akemang ta ilitum bor-ilonang, ilitum akehai J I Kathar sar along ilitum chesongdun pemelonang, pima pulo tangte alangli kachesong, alangli kejapon asonthot nanglitum theklonglo ma J I Kathar asonthot, anut kaprek ke ave bo. Doma ave? Ave. Ave. Lasi J I Kathar sar ke pudamlo pulote neli ke neli pesar lang, neli sarbura pen korte telo, lasi neli sarbura pen akehai J I Kathar sar ke korte telo, neli ke neli pesar lang akehai J I Kathar sar ke. Lasi alangli kejapon ingthirset lapen mesen lapen ahok constitution aron alam si kethanpon. Lasi nanglitum do-an aphan sitame ning nangchingduklo, nanglitum hem akam, hem asai an ke-ong sitame, osomar bihek atum sita do sitame, nanglitum kevang apot chorolo lapen ning nangchingduklo. Lasi ilitum kadokave sitame, ilitum angdi si thura itum J I Kathar sar aphan ilitum Hemprek apharman ilitum non ilitum slogan ta hangpon thulonang. Hemprek apharman si ilitum kachesong. Lasi thi tame, reng tame, ilitum methang akhei aphan chinghon thip nangji. Karbi Anglong, East West Dima Hasao non akehai sar J I Kathar sar ke alangli a-ok apran sitame lapu-anlo, khei apharman di, amethang atangka, amethang avoreng avarsai, pension atangka pen lok si ilitum aphan nangklempi. Lasi ning chingduklo, Arnam aphan ning chingduklonang, akehai J I Kathar sar kejapon along ilitum arjap dun thiplonang. J I Kathar sar pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. J I Kathar sar aphan MP pehai dun nang ma? Pehai nang, pehai nang. J I Kathar sar aphan MP pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Longri longpat chinghon nang ma? Chinghon nang, chinghon nang. Bongo se Sena, go back. Go back, go back. RSS murdabad. Murdabad, murdabad. BJP, go back. Go back, go back. Bongo Sena, go back. Go back, go back. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. J.I. Kathar sir Hemprek pavan nang. Pavan nang, pavan nang. J.I. Kathar sir aphan MP pehaidunvek nang. Pavan nang, pavan nang. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse. So-arlo ajakong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. So-arlo ajakong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. So-arlo aso aphan kachenek kaholo la kadokave pivir nang ma? Pivir nang, pivir nang. So-arlo aso aphan kachenek kaholo la pivir nang ma? Pivir nang, pivir nang. So-arlo aso atum ning isi do nang ma? Do nang, do nang. Hemprek kachesong along arjapdun thip nang ma? Arjap nang, arjap nang. Katherak kaphere lahai ilitum chesong thip nang. Chesong nang, chesong nang. Katherak kaphere lahai pen ilitum chesong thip nang. Chesong nang, chesong nang. Katherak ta ilitum chibi nangne. Chibi nang, chibi nang. Katherak kaphere ta chibi nangne. Chibi nang, chibi nang. Hai longri longpat chingthur nang. Chingthur nang, chingthur nang. Bongo Sena, go back. Go back, go back. RSS murdabad. Murdabad, murdabad. Keche aso aphan voter list pen ingthan serak non. Ingthan non, ingthan non. Keche aso aphan voter list pen ingthan serak non. Ingthan non, ingthan non. VGR, VGR alongle ta ingthan serak non. Ingthan non, ingthan non. VGR, VGR alongle ta ingthan serak non. Ingthan non, ingthan non. So-arlo aphan kachenek kaholo ington non. Ington non, ington non. So-arlo atum aphan kapatherak la ington non. Ington non, ington non. BJP atum so-arlo atum aphan kapatherak la ington non. Ington non, ington non. J.I. Kathar sir pehai nang. Pehai nang, pehai nang. J.I. Kathar sir pehai nang. Pehai nang, pehai nang. Hemprek longle tik. Netum sangse. Hemprek longle tik. Netum sangse.